statement, elannama. Yián de asé NUG háwai hókumotor torfóttu yián elannama bair goijjé dé. Te yiánor maze leikké dé Daw Aung San Suu Kyi ttu de asé beci ocúk. Daw Aung San Suu Kyir mutallek de asé híbar mani tobiyotor babote NUG háwai hókumote de asé beca beci sinta gorér, engorí leikké dé. Te eçé tinnán accíya laloiyóre leikké. Guri guri siyon siyon leká gun gorí de asé foriyó no farir, ar dhoóñr goillé yó de asé indi hotá recording no. Tóile zeddúr fari báindor buzá dibolla kucíc gorí de, foóila cúrur maze de asé MNLD zalem hókumote de asé Daw Aung San Suu Kyi re bon gorí rakíyore íbattu de asé nelunda yoga mani holizar biyaram. Holizar biyaram loiyóre de asé íba, íbattu biyaram yíanolla bóli zeddúr dabai gorá forer, héddúr dabai no gorér, foóila cúrur hotá óilde. Daw Aung San Suu Kyi ziyán de asé, nelunda yoga asé, mani holiza biyaram. Yíanolla bóli zeddúr dabai gorá fore, héddúr no gorér de yíanolla bóli yóre de asé, NUG háwai hókumote de asé, beca beci sinta zahir gorér engor. Yar baade Aung San Suu Kyi ttu ocúk de yían de asé, Aung San Suu Kyir fua uggúa Kuli ne ki nam, English nam ekkán asé yá. Íte elan gorí hoiyé engor. Aung San Suu Kyi ttu gaat ocúk, en hoiyóre, íte yó elan gorí hoiyé engor. Te ebbe nizottú leker óilde Kula Tamagar ASEAN committee zin de asé, Bormar hate hañsé asé, ítarare hoódde hondilla. Ín Kula Tamagar maze onoráttu tulí dóron saá. Aung San Suu Kyi zodi biyaram yíanolla yóre honekkán óiye dé óile, yían de asé MNLD zalem hókumot zimmadar, zimmadar óibo. En hoiyóre de asé tuáñráttu yían tulí dóron saá, ASEAN committee re hoódde diba. Buzzó né? Tóile zará fori zano aró cúndor, fori zaile cúndor gorí buzí faribá. Añí leká guri guri hísabe de asé gom gorí fán no faribá. Te yían hás gorí Aung San Suu Kyi ziyól hánar bútore gaat ocúk yar age onora fúinno. Íba táibo yó hoto bosór ar, 70 bosór fara giyé goi, 80 bosór hañsar kaimalla. Náki 80 bosór fara giyé hoó zane. Tóile íbattu ocúk óiye, ziyól hánar bútore endó dó gom maincóttu ocúk ó. Íba burá manúic, ocúk no óibo né. Te íbattu de asé holiza biyaram óiye bóle nelunda yoga. Í sintar biyaram eri. Nelunda yoga mani, sintar biyaram eri, holiza biyaram óile. Tóile biyaram yíanolla bóli zeddúr dabai gorá fore eddúr no gorér. Biyaram yían loi zodi honekkán óidde óile, Aung San Suu Kyi zodi honekkán óidde óile, MNLD zalem hókumot zimmadar, zimmadar óibo. En hoiyóre zin ASEAN committee asé, ate hañsé dec ókkol asé, ítarattu hotá yíanore tulí dóron saá, tulí dóra foribó. Duniyare ucíyari diya foribó, duniyare zana foribó, en hoódde. Te yar age hoilam de asé, Aung San Suu Kyi re, ére ziyól hánat mari félaibo. Lekin yar age ekkán Zaw Min Tun or boyan fúni de, MNLD torfóttu hotá hoibar asé, Zaw Min Tun, Aung San Suu Kyi re zendilla gorí raká fore, zendilla gorí dabai gorá fore, endilla gorí. Buzzó né, en hoiyóre hoiyé de asé. Almuhim, tará de zar zar eçe hottú tete thani gore leké. Ei, te hálot yián nile eriya, Aung San Suu Kyi r gaa dui. Yián cúkuran, assalamu alaikum. Buzar goittó sair, malumat goittó sair de, ziyán nize no zanir eriya. Ekkán óilde duniya fore ar honó mikká asé né hawai hókumot Borma baade. Añára to ziddúr boicí eddúror mazé honódin no fúinlam de hawai hókumot uggúa asé folana zagat embidi. Te NLD re zehón felai di militari hókumot aiccé, kuk gorí félaiye hókumotore. Tarfore óito fúnir de hawai hókumot, hawai hókumot, NUG hókumot, in hudun fúnira. Te ibáye hókumot, ibáye Bormare ki gorér de? NUG r uggúa alok tiañ banaiye niki, tiañ asé né Bormar soler de? Yián to buzí no farir. Endilla Bormar dikká oinno honó mulukot to hawai hókumot uggúa boinné de, bone de, hawai hókumot ibáye ki ki gorí fare de, gore de, in kissú malumat táile ekka buzái diyo na. Hawai hókumot hoó de ibá ki? Galor fore hókumot né ibá? Ibár nam óilo galor fore hókumot né hawai hókumot mani ki ende? Endilla uggúa hókumot asé né duniya fore? E Bormar mazé banaiye de mani loi ibá. Yián ekka kissú buzái diyo na, oinno zagat to táke de óile. Ekkán. Dusra nombor mazé zibá añára hók jomator uore zehón, ze uggúa ehón hotábattára soler, Amir sábor hókum mozin kam no gorér, Amir sábor hókum mozin no solér, Amir sábe ziín rul kanun banai diyé, iín báñgi felar, iín gurun ziín gan gara maincé, iín rul hondin báñger de? Ki military bútore, decór bútore ziín military ókkol asé, zitara hókolla lorer, hér bútore manúic larer de laijjé de, naki tuáñra añárar dhíka baáre asé de manúic héçe larer de? Te ziínor zoriya tonzim buare báñgi felibolla, nuksan goríbolla kiyal ókkol gorér maincé. Yián kissú buzí to sair. Añár kiyal mozin to decór bútore hín zodi borabor táke de óile military tara, zitara zan der, lorai gorér hókolla, to borabor asé. Ar baáre gin lara foille laille osubida ki? Ze hono decór maze election ó de, election ó de hókumot bodole de. Military ziín táke, military hín to borabor táke. Zar zar kamot táke. Military hono bodole nai. Hókumot bodole de na. Hókumot uggwá bodoli gele goi, ar uggwá hókumot aiye 5 bosór baade. Tor kintu decór ziín military asé, hín ore hono bajje tajje hono dure de na, hono hókumot uggwá airi baiye. No de to. Ódore hín military, military táke. Kiyólla itara decóre sómole de etolla. Iyá, añár kiyal mozin mura bútore zitara kam gore, hítara borabor táke de óile, baáre kissú lara tara foilleyó, ódore laille osubida ki? Toi híyanor maze gelle ei dun mane hotábattara bair ódde gurubor maze. Añáre kursittú lamai diyé buli añáttu mukhalef gora foribo niki? Toi híyan mani to Mouloi Fozol sábe hoó de ekkán saicca munafek, caista munafek hoó de endilla hoó. Hotá no buzó? E hotá to hotá aile lamba ai dibo gun Allah. Nuruddin Jongi rahmatullah alai gótona fúinne túinne ne maincé zine nefaki ólle foida óiye. Itara kissú fúinne túinne ne, inor mamela kissú zane ne. Nuruddin Jongi hoó de iba kun na? Zibare Nobi aláihis salame tin bar aziye wara wari kóbor dekáiye. Sultan Nuruddin Zongi. Ki hoódde? Ó Nuruddin Zongi, tui ki gorór? Ehón ducmon gore hamla gorér. Moksod óilo endilla. Tóile gúmottú uçí baade sár abaró ki nam hoó, taakid goríbolla buli abar gúm giyé, abaró deháiye nofsor hotá, híyan Nobi aláihis salame kóbor dehádde. Nuruddin Zongi hoó de ibare, Sultan Nuruddin Zongi ibare. Abaró gúmottú uçí baade hotá borabor monot asé, maincór sokol monot asé, folana folana. Taakid gorédde, abaró gúmot foijjé, abaró nofsor hotá Nobi aláihis salame híyan hoór, manúicor sokol ódore in dehári duniya. Tarfore ki goijjé de? Tarfore itar baadcár wozir nazir ókkol beggúnor máte mocuwara gorí, hoó de uggúa hána goró. Manúic to iín saá forer kiyólla, hín baadcár matá hátot asé de manúic. Iín konnín de ziínoré de hámla goittó saá. Ki hámla goré de, eto hono maincé kissú hoi no fare. Baadcá dawot goijjé, hána házir goijjé. Modina baci beggúne aiyé de hána bana hái zargói. Uddiyán sokol dehái dibo, sokol hídunuan Sultan Nuruddine sek gorér, sokol hídunuan nai. Hoó de Modinar mazé aró manúic asé, mane hána háibolla no aiyé de, hoó de inoré daki loi aiyó. Maincé hoó de no, beggún aigiyé goi, beggúne hána hái felaiyé, hána hái giyé goi. No, no, en no fare, tuáñra gom gorí tuwa asó, ere manúic aró asé. Ere kudún aijjó hána háito no aiyé de asé, inoré tuwai loi aiyó. Lamba hoóte gorí baitta fura fai dir. Céce tuwai saádde, ó folana duwa manúic, itara aijjó hána háito no aiyé baadcár dorbarot. Iín bicí muttaki forhézgar manúic. Modinabaci ókkolóre bicí sodka hérat goittó, hána hábaitó, dan zokat goittó, nomaz dua foittó, hoine? Bicí buzurg tobkar manúic iín, nekkar manúic, hámica tobbi sára de musolla bare hanottú no rakí dóre endilla manúic. Ítara hái no háito no aiyé. Toi hítarare ar céce dhaki de ainné. Ainné mottón dekíle, zehón Sultan Nuruddine dekké, ehón aiccé manúic mujrim. Ehón mujrim aiccé, cáista munafek hoó diya, Moulovi Fozol sábe, yián dehá de tomar diya. Cáista munafek ehón aiccé mujrim. Dóri felaiyé. Modina baci hana cúru goijjé. Guzra cúru goijjé. Badcá sáb, ín beci gom manúic, beci cíla manúic, beci nekkar manúic, hámica musolla bari loi de, tobbi sára átottú no raké de manúic. Añára Modina baci gorib goribare beci modot gore, hana dan gore, sodka hérat gore, beci gom manúic, inor bútore gom manúic Modinar maze ar nai ri. Hóbordar. No matiba. Manúic ín dóri ainde bondi gorí felaiyé. Modina baci guzra roiyé. Zehón bet mara cúru goijjé, maincé hana de, hana katar dóri, cúari gorédde. Kiyólla gorib gurabare sahara deri, hí maincóre zulum dóile, hítara ocánti ói zagói. Kiyá ítara hákikot hoi no fare. Hétolla. Manúic ín zodi bondi ói gele goi, manúic ín zodi mari felaile, añára manúicor musaada goittó faijjum. Perecani híyan. Tóile ítarar kusur yián ki de, yián saá no foré. Baijje de, baijje de, baijje de hoóde ítarar gór honnán, hoóde folana zagar gór honnán. Gór sai goi. Sek goittó giyé. Sek gorí saádde, uottún bare sujje de, sujje de, iye tamaca. Ene, céc foijjonto tará ziyánot táke, kissú ki nam hoó fare nizottún surung gorí Nobi aláihis salamor rouza akdosor kañsa kañsi foóñsi. Dekón né manúic? Hé Modinabaci buzurg ókkol, manúic dekón né? Nobi aláihis salamor rouza córiforé kuri loi, loi zaibolla saiyé dekón né? Yohudi ókkole, Nasara ókkole, hére ze loi zaibo zodi faitto, tarfore musolmanore baiddo goitto, hé musolman, tuáñra nobi daba goródde, tuáñra ahér hátamun nobi Modina córifor maze asé, zinda asé, daba goródde, dekó, dekó, zodi dekái no faródde óile, tuáñra musolmanor dormo ibá dóngco, ibá kazzab, ahéri nobi hoódde ibá no. Ham kutum kuin goittó diriya. Kintu Allah ibá de loi zai no fare. Yián gorí zai de saccá munafek dekáiye de hone? Sultan Nuruddin Zongiye. Kintu otoso pablike buzí no fare. Kene dan zakat gore etolla. Háir há manúic, gom manúic. Kintu bútore bútore surung banai Nobi aláihis salamor rouza akdosore sur gorí loi zaibolla buli kam gorédde. Hone dekái diyé de? Nobi aláihis salame kóabor maze Sultan Nuruddin ore dekái diyé de. Ekbar no, tinbar dekí bade takid gorí, tarfore hána hábe, hána dawot gorí, fura Modinabacire dola gorí bade manúic ín nelai de. Ín héttor munafek. Yá yó cáista munafek gorí ín ori di. Yá yó ARSAr bútore nam di nam di, ARSAr hókolla ham gore buli hoi hoi, kursitti hotai dile cáista munafeki gorédde ín hondilla manúic. Enka gorer, futtire fulluwa ekka solo fena. Ibáre honsor dibálla kiyólla sar. Eneke buzito saidde, hoito saidde hotá aró hoile aró lamba. To hoito saidde ehón militari hoóde ibá táke decót. Hókumot bodoli diyo. Yá yó zolor bútore zine ham gore, hintu asé de óile bála na. Itara zar zar zagat tete, zar zar ham tete gorer, en gore, tara ettefakot asé, en gore, alhamdulillah. Baáre hókumot in 5 bosór baáre, 4 bosór baáre, hámaká elekcon bodoli zagói to. Yáni kissú kusur faile 3 bosóror moidde bodoli fele baijjé dúrai de. Endilla óile ne? Bosór 3 bosóror moidde zodi kusuri fadde óile, pablike hortal gorí de híbare lama fela dile hókumot. Ehón de loi bodoli hono kette yián óile bordac gorí no faittam. Añár kursi yián giyé goi buli, añár to fura mukhalef gora foribo ni, to fura mukhalef gora mani cáista munafekin nam doni di. Te tóile yián buzito saidde, NUG hawai hókumot gorédde híba ki de? Híba aró duniyar maze hono zagat asé né yián? Baki añára hók jomator babote ziín hotá soler hín, hín ki murár bútore muckil soler de, naki añára cóoror mazé ade hínor bútore soler de? Faille ekka cúndor gorí buzái diba.